Чӑваш Енре коронавируса пула йышӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑра куҫнӑ май санаторипе курорт учрежденисене ӗҫлеме ирӗк панӑ. Вӗсем ковидпа аптранисен сывлӑхне ҫирӗплетме тата шалакан ытти чире сиплеме тивӗҫ. Чӑн та вӗсен медицина лицензи пулмалла, хальлӗхе мӗн ыйтнине Надежда та Чуваши курорт санаторисем кӑна тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлеме ирӗк панӑ пӗр учрежденире пулса курчӗ. Альберт Нестеров Мускав облаҫӗнче пурӑнать. Хӑй коронавируспа чирлесе ирттернӗрен ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха реабилитаци тухма килнӗ. Унӑн ӳпки 25% таран аптранӑ. Халӗ вӑл тухтӑрсем сӗнекен сиплеве хапӑл тусах йышӑнать. Море хӗрне кайма унта халь кӑҫал йывӑртарах та унта ҫын нумай питӗ на самом деле так пӑртак хӑрушши те пур ӗнтӗ. Тӑрук тепӗр хут чирлесе каяс пирки ӗнтӗ вара шутларӑмӑр та кунта килсе пӗрле аннесемпеле, тӑвансемпе курса пӗрех курас килет-и. Заодно кунта реабилитацине килтӗмӗр. Питӗ лайӑх тунти кунтан паллаха та кунта та врачсем врачпа калаҫса лечение назначить турӗҫ та и тунти кун уже ӗнтӗ вара процедурӑсем тума пуҫларӑмӑр уже. Санаторире ӳпке чирӗсене сиплемелли майсем анлӑ. Кунта шывпа та, пылчӑкпа та усӑ кураҫҫӗ. Шывне хӑйсем патӗнчех уҫлаҫҫӗ. Пылчӑкне вара Атӑл леш енчен кӳрсе килеҫҫӗ. Тӑварлӑ шахта нумайӑшне кӑмӑла каять. Уссипе пӗрлех вӑл ҫынсене кунти лӑпкӑлӑхпа тыткӑнлать. Илемлӗ, ҫутӑ, ҫепӗҫ юрӑ-кӗвӗ. Тӑварлӑ шахта вӑл ӳпкепе чирлекен ҫынсене валли питӗ усӑллӑ. Астмӑпа чирлекенсене, камӑн аллергийӗ ҫавсем сывлам сипленме ҫӳреҫҫӗ. Питӗ лайӑх процедура, питӗ усӑллӑ процедура. Кайран тата ковид хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ ҫакӑнта тӑварлӑ шахтӑна. Типӗ ваннӑсене те сывлама пулӑшнӑран ҫынсем юратаҫҫӗ. Алевтина Ильина Шӑмӑршӑ районӗнчен килнӗ. Кунта вӑл иккӗмӗш хут. Сӗре килӗшӳллӗ, лайӑх кӑмӑллӑ тӑваҫҫӗ. Улучшени сӗре пысӑк. Состоянисем сӗре начарччӗ пӗрремӗш килсессӗнех лайӑхланчӗ. Халь вара ҫавӑнпа кӑҫал та килсе лечиться тӑвӑнас ӗмӗтӗм пур, тепӗр ҫул та килес шухӑш пур. Барокамерӑсем те питӗ усӑллӑ. Вӗсенче таса сывлӑшпа 40 минут таранччен сывлаттараҫҫӗ. Санаторире инфекци сарӑласран хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кунта эпир дезинфекци веҫ тӑватпӑр. Коридорсене, помещенисене, пӗтӗм пирӗн сывлӑша дезинфекци тумаллисем хатӗрӗсем пур. Дозарсем кашни коридорсенче пур, кабинетсенче тӑраҫҫӗ. Врачсем, администрацисем пӗтӗм экрансемпе ӗҫлеҫҫӗ, маскӑпа. Санатори пӗр харӑсах пине яхӑн ҫынна йышӑнма пултарать. Хальлӗхе пациент сахал. Вӗсем пурте социаллӑ дистанцие пӑхӑнса сипленеҫҫӗ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, ытти санаторипе курорт 10 кун хушшинче лицензисем илмелле. Ун хыҫҫӑн ҫынсене икӗ эрнелӗх е 10 кунлӑх реабилитаци тухма сӗнмелле. Правительствӑн тата регион ертӳҫин тӗп тӗллевӗ – республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне упрасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.